السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله على هذا الاجتماع المبارك، ونسأل الله تعالى أن يجعله اجتماع مثمر تعود عائداته علينا وعلى الأحباب الحاضرين فيه في الدين والدنيا والبرزخ والآخرة. Alhamdulillah atas perkumpulan ini yang insya Allah penuh barakah. Semoga kumpulnya kita ini kumpulan yang bakal berbuah hasilnya di dunia dan di akhirat kelak. من أجل ما نحمد الله تعالى عليه مظاهر الاجتماع، لأن مظاهر الاجتماع صعبة في زماننا لسببين ولأمرين. Dari hebatnya ini sekarang kita berada di dalam perkumpulan, karena perkumpulan di zaman kita sekarang ini repot. Ada dua sebab repotnya perkumpulan zaman kita ini. الأول من السببين هذه المصيبة التي عمت العالم فصار الاجتماع صعب. لكن من فوائدها أن كثير ممن كان يحضر من مجالس ومناسبات على سبيل العادة لما فقدت هذه المجالس وطال فقدها إجبارا صار الرجوع إليها بإدراك، والإنسان مشتاق. فصار هذا من منافع وفوائد كورونا التي نستفيد منها في حياتنا العملية والدعوية. Pertama, mungkin gara-gara musibah yang menimpa kita, negara kita, daerah kita semua ini, cuma gara-gara musibah yang mungkin perkumpulan akhirnya repot, tetap ada hikmahnya, tetap ada faedahnya. Di antaranya ketika udah majlis di stop, tidak bisa berkumpul segala macam, dan mereka mulai bisa berkumpul lagi, maka kumpulnya akhirnya tambah semangat, tambah senang dengan rindu, dengan kangen. Ini salah satu faedah yang bisa diambil dengan musibah yang kita alami corona ini. فنسأل الله تعالى أن يعجل برفع هذا البلاء عنا وعن المسلمين وعن أهل الأرض أجمعين إن شاء الله. Kita doa sama Allah Subhanahu wa taala, insyaallah Allah angkat ini semua bala dari kita semua muslim dan semua daerah muslimin. والأمر الثاني أمر متعلق بنا معشر طلبة العلم والمنسوبين إلى الدعوة، بل كل من يدخل تحت دائرة المصلين، لأن نبينا صلى الله عليه وسلم أخبرنا أن هناك وظيفة يقوم بها الشيطان متخصصة ومعتنى بها في المصلين. قال إن الشيطان قد يئس، وفي رواية أيس أن يعبده المصلون. ما يطمع الشيطان في أن نشرك بالله ونعبده من دون الله، ولكن البديل في التحريش بينهم. فربما تجد كما يقول، سمعت هذه الكلمة من سيد الحبيب كاظم بن جعفر السقاف، قال قد تجد أصحاب فريق رياضي أو نادي متحدين ومتفقين أكثر من أصحاب مركز أو معهد ديني. السبب في ذلك أن الشيطان منتبه في أهل هذا المسلك، يعرف أن هؤلاء إذا اجتمعوا يتغير بهم وجه العالم ويفسدون مهمته، فمهمته إفساد العلاقات بين أهل الدين من المصلين. ولذلك وجود مثل هذا الاجتماع بهذا العدد الذي ما هو قليل من الأحباب ومن الدعاة ومن الأساتذة ومن أهل البيت السادة ومن القواقيس. قواقيس هذا مصطلح عجيب جديد، هذا لأول مرة نسمع بها. إنما هي بحد ذاتها وظيفة، لأن النخب من المجتمع مثل هؤلاء الشباب والقائمين بالتعليم كل واحد يصلح به غيره، فاجتماع 50 وإلا 100 هذا اجتماع صلاح ألوف بالنسبة لما يرجى في مستقبل الزمان، والله يرتضينا وإياكم لذلك في عافية. Sebab yang kedua, mungkin karena pengaruh setiap orang yang ada di dalam lingkungan dakwah, atau paling mentok-mentoknya dia tergolong golongan orang-orang yang sholat, itu ada tugas setan yang disebutkan oleh Nabi Muhammad SAW. Kerjaannya setan iblis, itu kata Nabi Muhammad SAW, iblis udah putus asa untuk orang-orang yang sholat sampai nyembah ke iblis, itu udah putus asa, tidak mungkin mereka jadi syirik lagi, udah tidak mungkin. Tapi kerjaan iblis adalah tahris bainahum, ngadu domba di antara mereka, bikin kontroversi di antara mereka, ribut satu sama lain, sehingga mereka-mereka yang sholat ini kesibukan iblis untuk ganggu mereka. Dengan gangguan iblis kepada mereka, maka rusak juga keadaan umat Islam. Dan keadaan yang seperti ini, kumpulan kita seperti ini, walaupun 50-100, cuma setiap orangnya punya pengaruh masing-masingnya, maka kumpul 100 dengan kebersamaan merusak tuh kerjaannya iblis. Insya Allah ini pengaruhnya untuk umat secara keseluruhan. بالطبع أول ما نبدأ به هذه المقدمة أن نشكر أحبابنا الذي كانوا سبب في هذا الترتيب، سواء كان حبيبنا صالح بن علي في
رباط نور الهداية أو مجلس المواصلة أو كذلك مجلس الوفاء بعهد الله والحاضرين جميعا، لأن تضافر الجهود لا يمكن إلا بمن يساعد في ترتيبها. فجزا الله خير حبيبنا صالح وحبيبنا رزا الحامد ومن وراءهم، هذا من جانب ترتبه الظاهر. والنعمة الأخرى الذي سمعتم أن الحبيب أبو بكر والحبيب عمر الإمامين هؤلاء مطلعين بتفصيل هذا الأمر. إيش معنى ذلك؟ معنى أن هذا مربوط، لأن الصلة بالرجال مثل سلك الكهرباء. هذه الشاشة ما بتشتغل بمجرد أنها شاشة صنعت حتى توصل بالكهرباء، مجرد ما تتصل يشتغل. فهذا معنى أن الحبيب فلان يعرف وأن الحبيب فلان يعرف، وعاد رجال غيرهم من أهل هذه البلدان هذا تحت نظرهم، بعضهم في الظاهر وبعضهم في الباطن، يفرحون ويسرون. وبفرح بعض القلوب التي لها صلة بعالم الله تعالى يحصل النفع، فهو بكلامنا ولا بجهودنا نحن فقط. ولكن جزا الله خير الأحباب، والحمد لله أن الله هيأ لنا هذا حتى ما نتكلم لو نحن نعرف أن لنا سند وأن خلفنا متكأ، كما قال النبي الله لوط قال لو أن لي بكم قوة أو آوي إلى ركن شديد. فالحمد لله الذي جعل لنا هؤلاء الرجال نستند إليهم ونعتمد عليهم في الأمور كلها، والله يمد في أعمارهم ومتعنا بصالح الزمان عامة وبرجال الولاية خاصة ظاهرا وباطنا. Beliau ucapkan terima kasih kepada semua yang ikut andil dalam acara ini, khususan Sahibul Bait Al-Habib Saleh dan Majlis Muasalah Al-Habib Reza Al-Hamid, Majlis Al-Wafa bi Ahdillah, semua yang ikut andil. Ucapan terima kasih ini semua sebagaimana tadi kita dengar nyambungkan hubungan kita kepada Habib Umar bin Hafid, Habib Abu Bakar Al-Masyhur. Mereka semua orang-orang besar yang sebenarnya perhatian mereka ketika kita nyambung kuat. Nyambungnya bukan hanya sekedar nama kita disambungkan, tapi kalau udah nyambung kayak kabel sampai TV nyala, itu karena ada listrik yang nyambung. Ketika udah nyambung listriknya mengalir, akhirnya juga dapat manfaatnya, dapat barokahnya, itu TV bisa nyala akhirnya. Kita pun ketika udah nyambung listriknya bakal ngalir ke kita semua, sir dari mereka bakal ngalir. Ini kekuatan mereka, orang-orang soleh. Bahkan mungkin bukan yang hanya hadir di sini, yang tidak hadir, yang ikut menyaksikan, yang ikut perhatian di dalam gerakan-gerakan seperti ini, kebahagiaan mereka, senangnya mereka di dalam meneruskan dakwah Nabi Muhammad SAW. Ini yang jadi keberkahan untuk kita semua. Insyaallah kita dapat keberkahan semuanya itu. بالطبع الدخول إلى موضوع اللقاء والدورة والملتقى كما يسمى في دائرة الأخوة والاعتدال والوسطية، وهي عناوين عامة تحتها مواضيع متعددة، لأننا في مستوى العلم الكل له نصيب من العلم، ما في أحد في هذه القاعة إلا وله نصيب من العلم، له نصيب من المعرفة، له نصيب من السند العلمي إلى مشيخة، ربما له انتساب إلى طريقة من طرق أهل الله، له انتساب إلى مذهب. لكن العمل المشترك الذي نستطيع من خلاله هزيمة الشيطان، لأن الآن أكثر ما يتعب الداعي إلى الله عدم وجود التضافر. صار كل واحد منا يشتغل لوحده، بل اجتماع ثلاثة كرامة. الآن أول كرامات الأولياء واحد يطير في الهواء، الآن إذا استطعت أن تعمل عمل يجتمعون عليه ثلاثة هذه كرامة بحد ذاتها، أما 10 هذا يمكن تكون من أكبر الكرامات. ما السبب؟ السبب أن نوع المعرفة التي نتلقاها في حياتنا ليست متلقاة من الرجال والأسانيد. تجد الإنسان لو جلست معه أئمة وشيوخ ورجال كل مقاصدهم واضحة. كان يقول لنا الحبيب أبو بكر، هو يرى طلاب العلم كل واحد في وادي، يقول إذا ما كنتم أنتم هدفكم واحد فأنا هدفي فيكم واحد، حتى لو أنتم ما تستوعبون هذا، حتى في جانب الوضع والطرح لأجل نتنبه. فالمقصود أن إيجاد قاعدة من إذابة الفوارق، لأن الآن نحن نفكر حتى الآن في المجلس بعض يقول لك إيش يريد الحبيب صالح لما جاب سامح، إيش بغوا، إيش عندهم من تفكير، إيش يريدون يعملون، أكيد كذا أكيد كذا أكيد كذا. هذا يتنافى تماما مع مبادئ الدعوة والطريق. مبادئ الدعوة والطريق قال سيدنا الغزالي إنه من القبيح بالعالم أن يحسد العالم، لأن العمل الذي يريدون يصلون إليه واحد. فلو هذا نفع المسلمين الحمد لله، هذا نفع المسلمين، ما هو شرط أن يكون النفع منسوب إليه ومحسوب عليه، ما دام تحت دائرة الإسلام يكفي. لكن هذا من أين جاء؟ هذا جاء
من واقعنا الذي نعيشه، الذي كثير مننا ما يتنبه له. نحن الآن نعيش في واقع الرياضة، نعرف، سامحوني بأستعمل ألفاظ غريبة لكنها نعيشها حتى لو غضضنا الطرف عنها. نحن اليوم في فرق الرياضة الذي يشجع أرسنال ما يمكن يكون مع مانشستر سيتي، صح؟ بالعامد أن أجيب هذه الأسماء. ليش؟ أنهم يلعبون ضد بعض. كذلك الحال في واقع السياسة، ما يمكن تكون أنت في حزبين معا، إما مع هؤلاء إما مع هؤلاء، صح؟ ظن طلبة العلم أن طرق أهل الله كما هذا، إما هنا إما هنا، مع أن أهل الله شيء واحد، كلهم من رسول الله ملتمسون غرفا من البحر أو رشفا من الدم. فانعكس واقع الحياة على واقع الدعوة، فصار لابد من جهد فكري نفذلك به واقعنا لأجل نصلح في أمور دعوتنا إلى الله سبحانه وتعالى. والله يعين سيد فخر على الترجمة. Kata beliau, kumpul kita sekarang ini dengan tema diambil ukhuwah segala macam, mengangkat persaudaraan ini tema yang sangat mulia, yang di dalamnya, di bawahnya kalau mau diruntutkan itu banyak hal-hal mulia. Salah satunya ketika kita semuanya yang hadir, kata beliau, punya bagian masing-masing. Ini belajar ini belajar ini punya nyambung ke guru fulan, ini punya mungkin nyambung thariqah fulan, masing-masing. Kumpulnya bisa bersama, nyatukan ikhwah, ini adalah kemuliaan hebat, malah bahkan sampai dikatakan oleh beliau, kalau zaman sekarang bisa dikatakan keramat, karomah. Bisa kumpul 3 pola pikir orang ngumpul bareng satu tujuan, ini udah keramat. Apalagi sampai 10. Zaman dulu orang ngomong keramat itu kalau bisa jalan di atas awan, jalan di atas air. Kalau zaman sekarang ngumpul 3 orang dengan pola pikir mereka masing-masing dalam tujuan satu, ini udah keramat. Apalagi kalau sampai 10 orang. Makanya bikin tema gini untuk persatuan dan persaudaraan kita ini tema yang sangat mulia khususnya di zaman kita ini. Karena beliau katakan semuanya mau model apa, kalau kita di bawah di dalam lingkaran keislaman itu sebenarnya tujuannya satu. Di dalam dakwah tujuannya satu, untuk sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita ngelihat urusan dunia tadi contohkan sama saya Sami, kalau pemain bola mungkin yang dukung Arsenal enggak dukung Manchester City. Bertentangan pasti. Politik juga sama, yang partai ini tidak mungkin partai sana, tidak mungkin dia bisa masuk di 2 golongan. Dan sekarang, pemahaman sekarang mereka beranggap jalan thariqah kepada Allah juga gitu sama. Yang ada di thariqah ini ngerasa dia musuhnya sini, tidak mungkin bisa gabung. Padahal sebenarnya seluruh thariqah yang ada di jalan Allah Subhanahu wa taala itu satu, nyambung sampai Nabi Muhammad. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun, karena semuanya nyambung ngambilnya dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah kayak gini nih kita kumpul, nyambungkan, nguatkan hubungan kita sampai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. نقطة ثانية، الحبيب أبو بكر شيخنا يقول أن منهج السلامة، إذا تريد أن تكون صاحب سلامة في نفسك، في حياتك، في مماتك، في من تدعوهم وتريد أن تقربهم إلى الله، يقوم على أمرين: عقل سليم وقلب سليم. بأحدهما ما يكتمل معنى السلامة. لماذا؟ قد تكون أنت إنسان صالح طيب صافي ذاكر، لكن ما عندك وعي بمستجد الحياة، تخدع. وأنتم أحسن مني تفهمون أن الواقع الآن في الخديعة صعب، حتى في الدعوة. قد يدعوك إنسان ليستثمرك، عرف ليستثمرك، يضع صورتك لأهداف أخرى، هذا مثال. إذن هذا قلب. طيب عقل فقط، واحد عنده ذكاء وتدبير وتخطيط وإحسان للأمور، لكن ما عنده قلب يعامل الرب، ما عنده صفاء مع الله تعالى. الحبيب أحمد بن حسن العطاس يقول: كثير من المشتغلين بالتدريس والتعليم نرى في بواطنهم يعني بالكشف ظلمة. إيش السبب؟ قال: لضعف صلتهم بالقرآن. إذن بدون أحدهما لن توجد سلامة كاملة، لابد من قلب سليم وعقل سليم مجتمع يورث لك منهج سلامة. Abu Bakar Al-Masyhur mengatakan, ketika orang kepingin sukses menghadapi kehidupannya harus berada di dalam manhajus salamah, jalan yang selamat. Apa itu jalan selamat? Jalan yang selamat terbangun atas 2 dasar, yaitu akal salim dan golbu salim. Akal yang selamat dan hati yang selamat, karena ini harus gabung semua. Kalau seseorang berjalan di dakwahnya atau di kesibukan dunianya hanya dengan hati yang selamat,
dia orang soleh, dia hatinya bersih segala macam, dia terjun ke masyarakat dengan modal hanya hati bersih tanpa ada pemikiran menghadapi masalah atau keadaan zaman, pemikiran menghadapi masalah yang ada di zaman ini, akhirnya mungkin dia dimanfaatkan oleh orang lain. Orang lain nipu dia dengan memanfaatkan dia, dipasang mungkin ngundang dia, dipasang fotonya, kelihatannya ngormati, cuma sebenarnya ngambil faedah dari sisi lain. Orang bikin acara punya tujuan lain, manggilnya dia karena dia polos, tidak ngerti apa-apa, tidak menggunakan pemahaman yang mungkin kita sekarang ini ketika ngeliati keadaan zaman di dalamnya itu macam-macam pola pikirnya orang. Ketika hanya menggunakan hati yang bersih, akhirnya pikiran dia dimanfaatkan sama orang lain, dimanfaatkan, dipajang dengan tujuan-tujuan dari orang lain. Begitu juga sebaliknya, dia hanya fokus dengan pikiran ini kayak gini nih, ini salah, ini apa, selalu fokus hanya pikiran tanpa ada hati yang bersih, hubungan kuat sama Allah Subhanahu wa taala, rusak juga. Bahkan Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas itu mengatakan, saya lihat kebanyakan sekarang ini yang sibuk dengan agama, dakwah, yang ngajar atau yang dakwah segala macamnya, itu di hati mereka zulmah, ada kegelapan. Kenapa? Karena hati mereka tidak nyambung sama Al-Quran, hati mereka tidak ada waktu khusus pensucian kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka ini pun kerusakan. Sehingga kalau mau selamat manhajus salamah, gabungkan dua, akal salim berdasarkan ilmu, hati salim dengan pensucian kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. مسألة لعلها الأخيرة. المواضيع التي نريد نتحدث عنها كثيرة ومتعددة، فجعلنا اختيار كتاب للحبيب أبو بكر اسمه إحياء لغة الإسلام العالمية، لعله وصل إليكم بالPDF. الكتاب واسع لكن فيه مسألة مهمة. هذا الكتاب كان ثمرة من ثمرات رحلة قبل كم سنوات. الحبيب أبو بكر دعي في اليمن هناك مع رئيس الدولة في وقته إلى مؤتمر في مكة، مؤتمر إسلامي، راح الحبيب مع رئيس الدولة عدد من العلماء من توجهات مختلفة لأن السقف سياسي. فالحبيب حضر المؤتمر، سمع النقاشات، سمع الكلام المطروح. أثناء الجلوس في الفندق واللقاء حصلت بعض المحاورات مع عدد من العلماء، فخرج الحبيب أبو بكر بتصور عن هذه المؤتمرات بشكل عام. وكانت عادته ما يحب حضور المناسبات والمؤتمرات العامة، كان يقول بناء جيل أو أهم وأولى من هذا. كثير من المؤتمرات التي تعقد في العالم ينفقون لها الأموال ويجتمعون لها اجتماعات طويلة ويخرجون اثنين ما اتفقوا، ما في هدف معلن حقيقي. فالحبيب عمل هذا الكتاب كنتيجة لهذه الخلفية. لذلك ستجدون عناوين متعددة من الاسم إحياء لغة الإسلام العالمية، وهو نفس ما يدعونا إليه سيدي الحبيب عمر. الحبيب عمر يقول، وهذا كلام تعرفونه أنتم والمنتسبين إلى دار المصطفى والحبيب عمر بالخصوص، وكلنا شيء واحد كما قلت لكم، وألسنتهم إلا واحدة. كان الحبيب عمر يقول لا تدعو الناس بلسان انطوائك في شيخك، ادعو الناس إلى سقف الإسلام. لو طلعت إلى الأعلى لوجدت سيدنا الإمام الحداد يقول أن ألسنة الدعوة إلى الله 5. لسان الأول دعوة العامة بلسان الشريعة إلى الشريعة. هذا السقف العالمي الذي يتفق عليه الكل. الآن بعض الأحباب بسبب التسرع والانفعال وعدم الضبط، عدم الوعي، يقول هذين الحبايب يجون يتكلمون ما هم يعرفون اندونيسيا، ما يعرفون ايش يدور هنا. نحن نقول بلى، نحن نعرف الذي يدور ما هو بلسان الواقع والإعلام، بلسان النبي محمد صلى الله عليه وسلم. النبي محمد ما أرسل إلى جزيرة العرب وحدها، النبي محمد أرسل إلى الأمة كلها. فكل ما يدور في واقع أمة النبي شرقا وغربا يجب أن يكون موجود في دين الإسلام. يعني يقول لنا الحبيب أبو بكر هكذا بالنص، قال دين ما استطاع أن يحل مشكلة بين صوفي وهابي هذا ما هو دين. هذه عبارة عن علل تراكمية أوجدتها الأنفس والطباع. لذلك نريد أن يكون انطلاقنا في هذا المجلس، في هذا الملتقى، من هذه العناوين لتفتح لنا آفاق في المعاملة مع الآخرين. وأنت على ما أنت عليه، ما حد قال لك اترك مذهبك، ولا حد قال لك اترك طريقتك، ولا حد قال لك غير انتمائك. لكن عندما تعامل الناس عاملهم بسقف النبي محمد. إنما الله معطي وأنا قاسم. من معاني القاسم في القسمة والتقسيم، من معاني القاسم المشترك للكل. كل المسلمين بأنواعهم المختلفة ومذاهبهم المتنوعة، ما في واحد منهم يقول ما نحن محتاجين للنبي،
النبي للكل. من هنا أنت تدعو الناس إلى أصل دعوة النبي. إذا عرفت هذا المعنى تستطيع أن تستوعب كثير من المشاكل التي يعيشها واقع الناس هنا فيما نرى ونلحظ، سببه عدم سعة الإنسان، قليل من السعة، قليل من الاقتداء، قليل من المعاملة تغير في الإنسان شيء كبير. والسبب لا هذا ما هو من أصحابنا، لا هذا ما هو من جماعتنا، بل وصل بنا الحال إذا أحد عالم وإلا داعي وإلا مناسبة من المرتب في إيش من مسجد، لا هذا ما هو أصحابنا، هذا المسجد الآخر، مع أنه هذا المسجد وهذا المسجد كلهم تحت سقف واحد. إذا ما استطعت أن تستوعب السعة مع أصحاب مذهبك ورؤيتك وطريقتك ومشيختك، أهل السنة والجماعة، من أهل التصوف، من أهل التربية، من أهل المسلك، كيف بتستوعب الآخرين؟ أنت بتكون داعي إلى الله محصور في مكانك، ونفعك كما يقولون في حضرموت الحين مشهور من الحفيظ كان دائما يقول بعض الناس كما لبن الأتان، الأتان أنثى الحمار، لبن أنثى الحمار ما يصلح إلا لولدها، لا يصلح للجبن ولا يصلح للشرب ولا يصلح لشيء. المثل نعوذ بالله بعيد، هم يجيبونه في من ليس له نفع، لكن بعض أحيان يصل ونفع الداعي إلى هذا الحد، ما يريد إلا أصحابه فقط. هذا يضيق عليك دائرة النفع، يضيق عليك دائرة الثواب، يضيق عليك دائرة الانتماء، لأنك لو أسأت إلى واحد من صالحي الزمان، شيوخك اللي أنت مرتبط بهم ما بيصلك مدد من طريقهم، لأنهم أهل مسلك واحد. سوء أدبك على رجل من رجال الله كما نرى في الزمان، يقول لك لا هذا ما هو شيخنا، لا هذا ما هو صاحبنا، لا هذا ما هو مذهبنا، لا هذا ما هو طريقتنا، هذا يسيء إليك وإلى شيوخك، وهذا يعرضك أنت للسخط وللتأخر فضلا عن نفع العباد والبلاد. Ini beliau katakan, ini mungkin sebagai sambutan terakhirnya nanti pembahasan dari seminarnya dari kitab Al-Habib Abu Bakar yang berjudul Ihya Lughatul Islam Al-Alamiyah. Ini kitab disusun ditulis oleh Al-Habib Abu Bakar hasil daripada hadirnya beliau salah satu muktamar. Beliau diundang muktamar oleh pemimpin wilayah di kota Mekah, muktamar umum dengan dinaungi resmi ya, secara pemerintahan dengan politik itulah. Pokok muktamar yang resmi. Beliau hadir dan jarang sebenarnya beliau hadir seperti ini karena kata beliau daripada hadir banyak muktamar-muktamar seperti itu, lebih baik di rumah atau di pondoknya mendidik generasi baru untuk jadi generasi yang selamat daripada hadir muktamar-muktamar yang tujuannya tidak jelas. Kenapa? Karena biasanya yang terjadi muktamar kumpul rame dengan mengeluarkan dana yang besar, selesai muktamar pulang 2 orang beda pendapat aja tidak bisa sepakat, atau 2 orang jadi kompak aja tidak bisa, padahal hadir muktamarnya. Nah ini makanya jarang beliau hadir. Cuma beliau ini saat itu hadir dan di tengah-tengah beberapa waktu itu muktamar duduk ngobrol segala macam, melihat apa yang terjadi, sehingga beliau nyusun ini Ihya Lughatul Islam Al-Alamiyah. Ini kitab tersusun atas apa yang beliau dapat dari melihat keadaan waktu di saat itu. Ini beliau tulis mungkin dengan bahasa-bahasa yang baru yang dibuat oleh beliau sebagaimana tapi digunakan bahasa-bahasa yang umum secara merata. Ihya Lughatul Islam Alamiyah, bahasa Islam secara umum, tidak disempitkan dengan kelompok tertentu sebagaimana Al-Habib Umar juga punya kebiasaan atau mengajarkan kepada muridnya kalau memanggil seseorang atau menghormati seseorang tidak perlu dinisbahkan kepada sesuatu yang khusus sehingga akhirnya sempit. Angkat tinggi ke atas kepada atap tertinggi yaitu atap Nabi Muhammad SAW. Karena semua kita di bawah atap satu yaitu atap Nabi Muhammad SAW. Kita kalau mau berbeda-beda, kalau mau menyebutkan masing-masing, akhirnya sempit sendiri. Dan kebanyakan zaman sekarang, kalaupun dia diundang, kalaupun dia diminta hadir, tanya dulu ini yang bikin siapa? Ini bukan golongan kita, ini golongannya siapa? Dia lupa dengan semuanya ini sebenarnya satu di atap tertinggi yaitu atap Nabi Muhammad SAW. Tadi sebenarnya panjang lebar, cuma ya memang lupa ya. Salah satu perkataan Al-Habib Masyhur bin Hafid yang ajib, zaman sekarang para dai itu udah kayak keledai betina. Dia punya ilmunya kayak susu keledai betina. Tidak ada yang bisa minum, tidak ada orang bisa minum, tidak ada yang bisa ngambil manfaat. Yang bisa ngambil manfaat hanya anaknya sendiri.
nyampaikan ilmu hanya buat orangnya sendiri. Ini mungkin jauh zaman sekitar, insya Allah kita masih dijaga oleh Allah, tidak sampai ke golong ini. Cuma ini bahayanya ketika hanya fokus golongan sendiri tanpa kita ngangkat. Tidak perlu merubah torikoh masing-masing, jalan guru punya golongan masing-masing, tapi kita semua di bawah bendera satu, bendera Nabi Muhammad SAW. الله يحقق إن شاء الله لنا ولكم النفع، ونقف إن شاء الله على هذا كما هو الترتيب، نصلي ونتغدى وبعد ذلك ندخل إن شاء الله في مواضيع الكتاب، هكذا اقتناصات خفيفة بوفق ما يسع الوقت ويهيئ الله، والله يكتب لنا ولكم النفع أجمعين. Ini insya Allah lanjut tertib awalnya, kita sholat, nanti makan siang, nanti mulai daurah dengan beberapa poin-poin dari kitab itu secara ringkas. Insya Allah dapat manfaatnya semua kita, amin.